Tá sé námanis go bhórchamórtas na seaachtana se, agus áirithe in nuis na seaachtana se ar chlíon Atlantaí éan tá. Seaachtan go halacht a chearthair a dtíche trí réalta siide an spidéil ar bhór chaseirige a gonamara an ghaoltacht na gáilimhe. Tá cadais seach ag anad éireachta Dan O'Hara go mála turas tróirithe chuig an áit chónaithe Dan O'Hara. San áireamh freisin, seisiún den talach an anad surfála chun an Rusín i mórthair na trá agus lán ar a sábhín só i mialan óstán mórthair na trá i breanú amach ar chun na gáilimhe. Sin cheiste tá le freagairt ná, anamnaí an téan fjord in éirinn atá ar shlí an Atlantaí Éin. Chun cur isteach ar a gcomórtas seo ní le díanach bolaisteach ag leanach féilte ar an tíobh idirlíona TG Cathair Stadaí.